Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta arkadaşlar yine bir serverımıza gireceğiz. Arkadaşlar bugün evimi çamaşır makinesi yapacağım kendime. Bunu diğer ona da koyacağım. Ya, öğrenmek istiyorsanız kanalımdan yapın. Bugün çamaşırhane yapacağız. F çıktım yanlışlıkla. Şimdi en son havuz yapmıştık. Arkadaşlar. Bugün çamaşırhane yapacağız. İlk buraları kıracağız. Evimi büyütmek için bu. Buraları tekrar yapacağız. Mecburum. Ne yapacağız? Küçücük evim var. Diğer sorumda size öğrettiğim şeyleri kendi evime yapsam çok güzel olur. Ama ev küçük. Bütün hepsi papağanlara gitti, anasını satayım. Niye hepsini papağanlara yaptım ben de bilmiyorum. Aslında büyütmesem mi ya? Direkt buraya mı bir şey yapsam? Onu da anlamadım. Ben buraları büyüteceğim arkadaşlar. Aynen, en mantıklısı. Hemen büyütelim. Hemen şöyle büyütelim. Büyütebildiğimiz kadar. Tamamdır. Şöyle büyüttük. Arkadaşlar bir de bugün hem çamaşırhane yapacağız hem de stüdyo yapacağız kendimiz arkadaşlar. Hem de bulaşık. Ya, oyunda ne alakası var diyeceksiniz ama hoş olsun, eğlence olsun. Ya o yüzden yapıyorum. Zaten normalde niye yapayım? Şuraları çıkaralım. Hemen arkadaşlar çamaşırhaneye başlayalım. Bize lazım olan malzemeler. Ne alacaktık lan? Burada değil. Öf, çık. Ne alacağım ben de unuttum. Ha, tamam. Demir alacağız. Siz istediğiniz şeyden yapabilirsiniz evinizi. Ben demirden yapacağım. Aslında evde çamaşırhanesi. Sonra kapımız var. Kapıya gerek yok. Işık var. Kazan var. Yerler için ne alacaktım ben? Bir de arkadaşlar bunu alalım. Aldık. Bir de şu camı alalım. Camımızı da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ses gelirse çok özür dilerim. Camı aldık. Aradığım şeyler var mı? Bakayım hemen. Şöyle. Varmış. Hem bunu alacağız. Bunu mavi. Hem de hepsi lazım şu an. Ne yapayım, ne? Ne bıraksam? Kapağına gerek yok. Tamamdır. Arkadaşlar evimizin yapımına başlayalım. Ay, yine karıştırdım çamaşırhane. Şu köşeyi yapacağım. Fazla büyük bir şey olmasın. Zaten stüdyoyu da buraya yapacağım. Veya başka yere de yapabilirim. Zaten serverda kimse yok. Başlıyoruz. Ben böyle uzun bir yer istiyorum böyle. Yeni videolar yükledim bugün. Akşama kadar oyun videosu gelecek. Arkadaşlar. Bir de Bannister çalıyor sanıyorsunuz herhalde. Ya ben çalmıyorum. Oyundaki papağanlar yapıyor.
ya bildiğiniz gibi oyunda papağan besliyorum ya oyunda. Ben yapıyorum sanıyorsunuz. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle. Çok da büyük bir şey olmasın. Kırdım. Tamamdır. Böyle yapıyoruz. Şöyle. Mesaj geldi. Üf üf üf. Çok şanslıyım ya. Mesaja tıkladım yanlışlıkla. Hemen oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Üf, biraz kasıyor. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle. Cık, bu fazla. Tamam. Hemen ne yapacağımızı göstereyim. Şöyle. Buraları kırıyoruz arkadaşlar. Kapılarımızı koyuyoruz. Hemen şöyle. Bir ışık be. Bir ışık be. Bir ışık buraya. Bir ışık buraya. Ben bunu şimdilik koyuyorum. Yok, normalde yukarıyı kaplayacağım direkt. Direkt böyle kaplayacağım. Çünkü yerler için daha güzel bir şey yapacağız. Ben bunu bu arada bir YouTuber'dan gördüm. İnşallah. Tamamdır. Adına bakmadım ama güzel yapıyordu. Onu da buradan tebrik ediyorum. Tamamdır. Şöyle. Direkt şöyle. Kırıyoruz yerleri. Yerler için başka bir şey yapacağım dedim. Böyle. Buradayım. Buradayım burada. Böyle. Şöyle. Bozuk üzerim gel. Ya arkadaşlar, babaannem birisiyle konuşuyor, o yüzden bağırıyor. Daha ne turşusu? Allah Allah. Pilav mı pişireceksin yoksa? Pilav mı pişireceksin? Böyle yerlere hemen düş. Arkadaşlar, güzel olduysa like atmayı unutmayın. Daha bitmedi tabii ki. Şuralar çok mavi kaldı, pembe. Bura mavi kalsın. Tamamdır, başlıyoruz. Böyle. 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 Kapı açık. Bas çek bakalım çek. Ela. Ela kapıyı çek. Açık gel. Şöyle cam koyuyoruz. Gel açık kapı açık. Ben şimdilik cam koyuyorum arkadaşlar. Evet, duymuyorum. Diyelim ki açık Normal. kapı gel. Şimdilik koyuyorum arkadaşlar bunu.
Siz kıyafet koyabilirsiniz. Her şeye bak. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Hadi ye gel.